De los grandes problemas de la pandemia es que no nos podemos reunir a hacer música con otras personas. Sin embargo, existe la tecnología que nos permite grabar en distintos lugares y juntar en uno solo. Con la ayuda de mi amigo Fernando decidimos grabar algunas canciones a nuestro estilo. La primera es The Science. Para The Science de Coldplay, él grabó por su parte el piano. Yo aquí en mi casa grabé guitarras, un poquito de bajo, las voces. Chéquense estas vocecitas que hice, un coro celestial. Chéquenlo. El resultado final.